yo hacer señales de humo. Billy, no tardar. Tú dejar ya de hacer el gilipollas. ¡Copla, caridad de maripuca linda de Andrés! Pues lo que tú haces así es cabrear más todavía. ¡Vaya hechicero tonto! ¡Ya invocar a magnitud! ¡Tú marchada a tomar por culo de aquí! ¿Qué pasa, Choto? Me ha llamado. He visto las señales de humo. Pero como hacía aire y se movía el humo, no sé si me has dicho que venga echando hostias. Que tu hija está mala o que tu hija es muy mala y le hago 2 hostias. Mi hija está enferma. Necesita medicina de rostros pálidos. Tú, dar medicina. Pues va a ser que no, ¿eh? Vamos. Que si llevo una aspirina en las alforjas, es rabiando. Tú dar medicina, o yo cortar cabellera. Vamos a ver, Choto. Vamos a ver si nos entendemos tú y yo. O sea, que te traigo yo agua de fuego para que te emborraches. Que luego, mamón, pillas unas cogorzas que no hay quien te aguante. Te traigo rifles para que mates búfalos. Y luego, cacho cabrón, me entera que los utilizas para saltar caravanas. Me juego el bigote por ti, que como se enteren en el fuerte, al día siguiente me fusilan. ¿Y me lo agradeces así? Vamos, no me jodas, Choto. Entiendo que estés preocupado por tu muchacha, pero me parece que esto no está ni medio regular. Estar bien. Tú sentar a fumar con jefe gran pipa de la paz. Que no fumo, Choto. Que te he dicho muchas veces que no fumo, que es muy malo para el pulmón. Si me das un chicle, te lo cojo. Pero fumar no, Choto, fumar no. ¿Qué pasará, Billy? Esto... Nah, Choto, nah. Tu mujer, coño. Que con estas posturas que cogéis para sentaros le estoy viendo todas las bragas. Ser mentira. Billy no puede ver bragas a vaca loca. ¿Cómo que no? ¿Cómo que no? Y más te voy a decir, de piel de cárbara negra que son. ¿A que sí? No, Billy, no. Mujer, no usar bragas. Mujer limpia, chichi ventilado. Bueno, a lo que vamos. Dime qué es lo que le pasa a tu muchacha. A hija duele mucho tripa. O sea, que le duele la tripa. Nada más que lo que es la tripa. Sí, solo tripa. Solo la tripa. Y cagar. ¿Caga bien? No, no cagar. Ni bien ni mal, no cagar. Pues eso va a ser muy raro, ¿eh? Porque cuando a uno le duele la tripa, se caga mucho y muy suelto. ¿Y qué más le pasa? Vómitos, tener vómitos. Coño. ¿Y qué más? Antojar higos y solo querer comer higos. Coño. Pues más vale que le des higos, Choto, porque si no te va a salir un nieto con un higo en el culo. Choto astuto no entender. A ver, ¿que has estado mucho últimamente con algún hombre? No, solo estar con Zorro Imbécil, el hechicero, para curar depresión. Zorro imbécil curar depresión, pero deja ponerse mala tripa. Coño. Menudo zorro, el zorro imbécil. No por disgustarte, Choto, pero me parece a mí que el hechicero ha hecho faena. Choto astuto no entender nada. A ver, así, para que tú me entiendas pronto y claro, que se la ha chuscado, Choto. Que tu hija se ha chuscado al zorro imbécil. ¡No! ¡Yo matar a ese capullo! Sosiégate, Choto. Sosiégate, que te va a dar una pechusque y va a ser peor. Ya ves si la enroscas. Tú lo primero, tráeme a la muchacha, que yo la vea. Que a lo mejor estoy yo equivocado. Vamos, que si se la ha chuscado se lo voy a notar nada más verla, tío. ¡Vaca loca! Tú traer al interviente. Y compro las sillas, coño. Por lo menos para cuando vengamos los amigos. Que se me está quedando el culo dormido. Que no quiero cansino.
para empezar, Choto, te voy a decir una cosa, ¿eh? Esta muchacha te salió mal, ¿eh? Hija, no salir mal. Hija enferma, hija estropeada. Sí, estará todo estropeada y todo lo mala que tú quieras, macho. Pero esta te vino ya mal de fábrica. Reconócelo, hombre, que todo el mundo cometemos alguna chapucilla de vez en cuando. Y esta te salió mal, pero mal, mal. De momento, fíjate lo grande que eres tú y lo grande que es la madre. Y los cuchimizas que te ha salido la jodida. Te salió mal, Choto. Te salió mal, mal, mal. ¡Vale! ¡Salir mal, coño! No hace falta que tú restregas más en hocicos. Salir mal. Una mala noche tener cualquiera. Estamos de acuerdo, macho. Si está claro que un fallo lo cometemos cualquiera. Pero las cosas hay que reconocerlas, hombre. Vamos, yo no soy médico, pero está claro, Choto. Zorro imbécil ha hecho faena. ¡Yo capaz eso, a zorro imbécil! ¿Y qué vas a adelantar, Choto? ¿Qué vas a adelantar? Si la faena ya está hecha, con que lo mates, no lo arreglas. Yo colgar de cataplines al sol hasta morir. Solo con venganza de lo que la cara mira. Que no, Choto, que no. Que eso no es razonar. Cásalos y a tomar por culo. Yo no querer de hierro a zorro imbécil. Pero ¿por qué no, Choto? ¿Por qué no? A ver, le quitan los cuernos esos que lleva, que parece que hace feo. Más que nada por la muchacha. Le lava bien lavado, una duchita no le viene mal. Le vistes un poco, casi medio en cueros, parece que pierde más todavía. Y ya está, ya tienes un yerno. No es que sea nada del otro mundo, pero seguro que de yerno te vale. No, yo preferiría... Además, te voy a decir una cosa. A esta no vas a ser capaz de colocarla así como así. Yo tener a Linda Liendre guardada para Billy. ¿Qué? Quieto, parado, Choto, quieto, parado, quieto, ¿Tú parado. desprecias, hija, choto astuto? Que no, Choto, que no. No te alteres, que no es un desprecio. De verdad, macho, que yo te lo agradezco un montón. Y me parece un detallazo por tu parte. Pero que si la muchacha quiere a zorro imbécil, pues no le des ese disgusto, coño. No, yo preferiría a Billy mejor que a Zorro imbécil. Encima, la madre que la parió. La jodimos con la niña y encima caprichosa. Ver, Billy, tú no preocupar. Linda Liendre querer a ti. Tú casar con hija. Vamos a ver, Choto, vamos a ver, vamos a ver. ¿Tú te crees que está bonito que el zorro imbécil haga faena y yo cargue con el mochuelo? Papi, ¿Tú te crees que eso está bonito? ¿y llama el consuelo a Linda Liendre? Tú no consentir que Billy insultara a hija. Tú cortar cabellera. Tú no malmetas, vaca loca, no malmetas. Y más vale que te pusieras bragas. Que con esas posturas que cogemos para sentarnos, que se mete un bicho en la rendija y ya tenemos el disgusto. Billy, tenés razón. Las mujeres a callar. Tú hazme caso a mí, Choto. Hazme caso a mí, tío. Que sabes que te aprecio y te doy buenos consejos. Tú, pregúntale a ella. Que a lo mejor estamos aquí hablando por hablar. Y a lo mejor es otro que te gusta más para yerno. Yo querer a Billy de yerno. Vaya cariño que me has cogido, ¿eh, Choto? Tú pregúntale a ella. Pregúntale. A ver qué le son sacas. Uf, Linda Liendre ser muy trolera. Yo no soy trolera, papi. A callar. Bueno, pues pregunta a zorro imbécil. Ese, además de ser trolero, ser gilipollas perdido. Bueno, yo me marcho, que tengo muchas cosas que hacer. Tú hazme caso a mí, Choto. Hazme caso a mí. Te rógalo con astucia, que para eso te hace llamar Choto astuto. Ya me contarás. Yo de verdad te lo agradezco un montón y me encantaría ser tu yerno. Pero lo que no fuese, macho, no puede ser. Vale, te dejo que tienes faena.
de faena. ¿Quién será de faena? 2. ¿Qué? 2. ¿Cómo? ¿Ser dos los que hacer faena? No. Que tú decir que solo preguntar una vez y ya ser 2. ¡A callar! Chista. ¿Que quién será el de faena? 3. ¿Quién? 3 veces. ¿Quién será ese? No. Que tú decir que solo preguntar una vez y ya ser 3. ¡A callar! Machista. ¡Tú contestar de una vez! Pues yo no sabes cómo pasar faena, papi. A lo mejor ser obra de magnitud. Claro, y yo chupar dedo. Y hechicero no ser hechicero, ser carpintero. Y tú, tener a hijo que venir a salvar a todos los indios. Mira, linda liendre, yo ver a ti echar trolas gordas, pero con esta tú pasar 3 poblados. Pues yo no sabes cómo pasar faena, papi. Pues más vale que pensar, y pensar bien. Porque cuando sol mete el por horizonte, yo venir con estaca sabia, y si tú no decir la verdad, los morros de linda liendre hincharse mucho. Pero mucho, mucho. Vamos, vaca loca, dejar pensar a solas. ¡Linda liendre! ¡Linda liendre! ¡Torre imbécil! Yo no tenés más remedio que delatarte. No, yo escucho todo, traté de matorral. Nos ha jodido. Si yo no decir verdad, padre, para que padre no colgar de cataplines a zorro imbécil, padre linchar a hostias a linda liendre. Y yo no querer que padre linchar a hostias a linda liendre. Yo preferir que padre colgar de cataplines a zorro imbécil. Pero yo tener gran idea para que padre no tendré que inflar a hostias a linda liendre ni colgar los cataplines a zorro imbécil. Ser raro, tú, buena idea. Sí, confiar en mí. Tú quedar a Billy, quedar todos contentos, padre tener yerno que el querer. Tú no ser más tonto porque no entrenar. Padre no creer si yo decir que Billy será el de faena. Creer con prueba que tú aportar. ¿Y qué prueba ser esa? Billy tener gran lunar en el culo. Cuando muchacho nace, tú tatuar gran lunar en culo muchacho. Cuando padre ver culo a Billy, padre convencido que Billy ser faenero. ¿Y si Billy no quiere enseñar culo a padre? Padre creer que Billy tener culo que esconder. No, sí, a lo mejor tú no ser tan tonto. Tú confiar en mí, yo no tener un pelo de tonto. ¿Y tú cómo sabes que Billy tiene gran lunar en el culo? Yo ver el culo cagando de cerca. Pasaron unas desde que ver a Billy por aquí última vez. ¿Qué va, Choto? Si es la misma. Esa que ves hoy es la misma que vas a ver mañana, que se ha dado la vuelta. Pero no te creas que son muchas, que es la misma luna. Unas veces la verás que parece así como una raja melón. Y otras veces parecerá una sandía. Pero es la misma, Choto. ¡Ya! ¡Es la misma! Ya saber que es la misma, coño. Pero la misma pasar muchas veces desde que tú venís por aquí. Bueno, a lo que vamos. Yo, tío, cada vez me lío más con tus señales de vida. No sé si me has dicho que venga, que ha nacido el muchacho y que me vaya a tomar por culo, o que venga, que ha nacido el muchacho y a ver por qué no te quiere enseñar el culo. No sé, macho, un lío de la leche. Yo querer que Billy enseñar el culo a Choto astuto. ¿Me estás diciendo que quieres verme el culo? Sí, culo tuyo. Pero, el mío, mi culo. Sí, coño, culo de Billy. Vamos a ver, Choto, vamos a ver qué has bebido. ¿Qué has bebido? ¿No te habrás bebido otra vez el orín del hechicero creyéndote que era whisky? Yo no beber nada, solo querer ver culo de Billy. Y ahora quiere verme el culo. ¿Y ese antojo, Choto? ¿Cómo te ha venido ese antojo? ¿No te habrás hecho julandrón a estas alturas?
No, sí, la culpa la tengo yo. Tanta whisky, tanta leche, le estoy volviendo un vicioso. Tú enseña el culo ya de una vez. ¡Mira! La vaca también os ha salido viciosilla. Pues te la vas a ver, negra rica. Te digo yo a ti que me enseñes el cepillo. Al contrario, te digo que te lo tapes. No te jode. Vamos, Billy, tú enseña el culo aunque solo sea una vez. por Pero favor. bueno, la liendre también. Esto es una familia de degenerados. Ya solo falta que me lo pida también el muchacho. ¿Tú también quieres verme el culo rico? ¡Tú enseña el culo ya! ¡O voy a cortar cabellera! Bueno, si me lo pides así, choto, yo te enseño el culo, el culete, la cola y el ojete. Pero a ti solo. Y dentro de la tienda. Y pasa tú primero, que te quiero ver de frente. Y se mira, pero no se toca. ¡Enseña el culo ya, coño! Que sí, que ya voy. No cabe menor duda. Billy es el padre de mi nieto y yerno mío. Pero vaya un cariño que me has cogido, muchacho. ¿Qué pasa? ¿Que lo que no te acababa de convencer era mi culo y ya te ha convencido? Tú tenés lunar en el culo igual al de muchacho. Mira, ¡Nos ha jodido! También tiene la misma cara de gilipollas que el zorro imbécil. Tú no consentir que Billy insultar al nieto. Vamos, vaca loca, no más neta. Dile que se calle, anda, dile que se calle, ¿eh? Dile que se calle. a callar. Machista. Linda liendre reconocer que tú eres el padre. No me jodas, Choto. No me jodas. Si sabes que tu hija es muy trolera, coño. Sí, pero gran luna al culero, no mentir. Tú eres de faena. Y ya saber, gran proverbio comanches. Cuando calvo, hacer faena y dueño, no remediar, está muy clara la pena que el consejo ha de aplicar. Para honor tener a salvo esta regla, ser primera, cortar la cabeza al calvo y al dueño la cabellera. Pero Choto, ¿pero cómo voy a hacer yo una faena de esas sin percatarme, macho? Bueno, Billy gusta mucho a Linda Liendre y uno de esos días que trae el whisky y está muy borracho, aprovechar ocasión. No, si va a ser hasta verdad. Si me está mal empleado. La culpa la tengo yo por emborracharme. Bueno, marchar todos a preparar gran ceremonia nupcial. Danza, danza, cacho cabrón, de la que te has librado. ¿Quién me mandaría a mí meterme a divino? Oye tú, zorro imbécil, ¿tú sabes si duele mucho eso de que te corten la cabellera? ¡Uf! ¡Más que patada en huevos! ¡Judi! Sí que tengo mala suerte, sí. Tu no mala suerte, tu que te con hija de fe. Que no tengo mala suerte, más que Johnny Salchicha. ¿Qué pasa, Johnny Chachita? Que se tronchó de espaldas, se le cayó de espaldas y se tronchó la picha. ¡Qué mala suerte, Johnny Chachita! Un indio se enfrentó con las plumas de gorro y con el arma en la mano delante me preguntó por magnitud, decía el jefe, ¿quién es tú? ¿Quién es tú? ¿Quién es tú?